Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 4, a neu 21 pan 25. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, Note in khosangah vak loin lawh khuh ding ahi zongin, lupna nuai-ah koih ding ahi zongin, meivak de na hi uh hiam? A tunna tungah koihzaw hi lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh a ki-imcip zo om loin kigenkhia ding a, a kisecip zo om loin khuavakah kipholak ding hi. Zakna ding bil a nei peuhmah in za ta hen, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Na zakte uh limtakin ngaihsun un. Midangte na piakna uh tehna mah tawh no a zong hong kiteh kik ding a, note tungah a tamzaw in hong kipiazaw lai ding hi. Bang hang hiam cihleh a neite kipiak beh ding a, a nei lote kiang pan a neih sunsun nangawn kilakkhiatsak ding hi, a ci hi. Hih in Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.